Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík Novembar 2023, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé koume ki sar, maincé part ókkole ki gorér, beci bec kom. Foila hotá, sorbora goitté, yián gom zin óilde ki, koume ki sa, parte ki gorér? Yián buzí fara foribó de, hoiyé de ki? Tóile koum loi part loi beci bec kom óibo. Part hoódin koumor silsilat uddá nái. Sámme aiyér thaimor mazé no faillé no dibo, no faillé tar bafor góttu aní dibo na, kemor mazé, rizik. Allah filhal salai féle, subhanallah, Allah beci dhoóñr. Kengóri salaibo yián Allah zane de. Eddur uddá hañsé hañsé. Koume ki sar, part ókkole ki gorér? Part mani tolere parti ókkol, Rohingyar. Rohingyar tu zin tole goríbolla part ókkol uçér. Kiye muke, kiye dase. Dhoilla bodhoilla goríyore thiañ tule, kiye bát há, kiye 10 zonottú loiyore ezzone more. Tamáca ókkol eri zin gorér part buli hoiyore. Ar kiye añí zodi hoddó moddó goríyore thaim man fas gorí félai dile, koumor loi sotti aiyore, eddin eddin hero boniyum. Añí rajonot uçí zaiyum boi. Ar fuain izzotor tokkat goli zaibo goi. Ín koum ókkolotte, zati ókkolotte zani rakón saáiccé. Tuáñrar beggúnore, añára bosór thiya, bosór thiya, bosór thiya ekkán hotá hoi raikké, niki ala sani, koumor party ine tuáñralla kiccú ham no goríbo de yián. Hítarare zin banai diyé, organize ókkol, organize ókkol, tará gin tará zin banaiyé, boinné. Hínor mazé corot asé de. Hínor mazé corot asé de. Tuáñra goijjó de cisi batti tuáñra honó koumor insaniyotor nuksan no goríba buli hoóde. Hondilla. Tuáñr zebottí thiañ 100 hunikiya harí loi giyói, híin uddá tuñí wapes maite norom ói maga foribó. Norom ói maga foribó. No maga foribó. Ar ikká no hoói deri. Tuáñr deccán hunikiye loi zargói, hoói no faribá. Razaró alciya banai din. Organization hoddin razaró alciya banai din. Razaró alciya hodde, buzó yián ar buzibar nai. Razaró alciyare kela galot gola diyore sibi diya fore. Tuáñr deccán tuáñr átottú loi zargói de, tuáñr organization or mazé, organize goró de cisi yiánor mazé, ehón lekí no faror. Kiyá hoi faro ni? Mukóttu baf gile, nakottú niyas gile bac no uçé, fundottú gile bac uçé, tuáñrattú fundottú boiyat zadde. Étella lekí no farodde, tuáñrare ki diyé de, hone kiye banai diyé de. Étella no farodde. Tuáñrar fótte añí ekka share gorí di. Wallahi, Endilla. Aijja 40uán gáñthi añára loi félaiyí en hoiyóre Mog bagiye elan goijjé. Óite fare, ikká onsebbere, konsebbere, monsebbere, eçé asé de, Nene Basar, Cáh Abbasar, Boddaijja, Cóñçodaijja, eçé hodún fañs zoinna, hát zoinna, kínsa keng ókkol banai dile, konsa mariya, inore kínsa keng ho, bor gáñthire fara de de, cóñço gáñthi, tin zoinna, dui zoinna fara de de. Zin añárar hodún Rohingya báiyain, RSO torfóttu lofélail, bouta touta uraila, cici gáñthi hín, éilla gáñthi eriya. Hítara yó mazé, 2020-21-ot hín gáñthi hín hítara loi félail di, Moge. Loi félail mani, ikká neilto goilto no dibo, accá hodin táibo, zalai zalai roiye, ris, en hoiyóre, yíantu lari félail di ri. Toi, yíanolla buli zaga hín, kínsa ma, ítara giya buli hoile ki rakkil. Toi, ínore 40uá gáñthi loi félaiyé en hora. Moge. Te koume buzedde, 40 gáñthi loi félaiyé buli hor, inte bohút beci ham óiye, 40 gáñthi loile, koume endilla buzer. Háleke no. Aijjó hono gáñthi uggúa loi no fare Arkanor mazé. Hono gáñthi uggúa loi no fare, lekin hínore, Kuran Córifot mazé hát diyóre hoiyé, fán goríyore hoibó kissú maincé. Ya, tarattu media sola forer en hoilé guccú uçúa, tuáñra solo din no hoir añára ikká hoi. Ya noile bor dhoilla dhoilla. Hono sistemor uore tara híyan hóbor athaiya hoito sar. Athaiya hóbor híyan dile bái tara uán gorí farer en hoddiriya, uán tara mochúr ói farer en hoibolla buli goredde endilla mikká ekkán ciz dahá za. Tóile Ere hone ki ki hodún lekér. Allah gail dodde óile zar gail tattú. Ar ene zodi bala bura hoódde óile tuáñrar gin tuáñrar uore hísabe hono forok no fore. Yián onora buzo. Ar yar bade zaiyóre 40 gáñthi loi hoódde, inor mazé ekkán udda no, tara in goríbolla kucíc gorédde ri, hikká roiccé siyanore. Azi in felaiyóre aziyar hóborottú kiccú hotábattá hoi. Rohingyar ducmon. Gura decóre Rakkain ókkole tin gorí felar. Rohingya ki gorér? Yián óiye de hotá, hotá beci bútore yiánor. Gazattú tinnán town, tinnán cóoror dase ítara siñçir zor ar uggúa diyé, foila duwa dil, ya siñçir zor ar uggúa diyé, ar uggúa diyé, tuáñra intú zogói, añára eçe operation goríyum, tuáñra duk faiba en hoiyóre, mani hamla goríyum en hoiyóre, tinnán cóorottú manúic loi zargói, zere Sifa hospital asé yiánor acepacé bekkúa tiriya, tinnán cóorottú manúic loi zargói, ar ítara bom maribó en hoór. Manúic ín ikká zogói en hoór diriya, manúic gatti bandi bandi ore zargói. Gura Rohingyattu endilla hono hono uggúa part asé né? Uggúa te zero, uggúa hero, uggúa falana, uggúa dosona, endilla Rohingya koumottú asé. Endilla hono uggúa part asé né? Tuáñralla hono mikká hono zagar mazé tiyaibo de endilla. Suk tuliyóre, engori sukore kahaçiyóre sose, fone. UK ye Ukraine ore sáñt der. EU ye, EU ziba asé, European, iba ye Ukraine ore eri der. Hóbor bekkún ói giyói eri der buli. Hoile UK ye sáñt der abbar. Germany sáñt der itarare. Rakhain Finir Pokthomoni ziyán asé, yíanor mazé decóitta ókkole hoódde Sinno goré, Pokthomoni hoódde yíanoré, dase giya Mog bagiye sín gorí felaiyé, en hoór. Pokthomoni hoódde yíanoré Mog bagiye sín gorí felaiyé. Tóile sín goijjé de yían decóitta ókkole no hoilé noór, lekin Mog bagiye hoódde añára sín goijjí en hoór. Zagagán hondilla hoi faro né? Zagagán óilde fanir bútore fera. Pokthó cóor hoódde yían fera. Sairó dahotte hál, mazé fera, ekka uñsoilla nisoilla fera, fera híinor mazé Pokthó cóor boiccé de. Accabor fugottí, accabor hálottí neelile motto fudda hottí diyai híba ar. Pokthó cóor. Yían loi felaiyé en hoór. Ar guñça Arkanor mazé zemikká dóa, yían loibó yó hone? Yían luwanor kiyólla loibó? Hoggúa musolman táikke, fundu farang, kini farang, sandama, mirkul farang, dasana, omuk somuk hokkán da, 14 wan howan fara asé musolmanor. Toi ina kissú dake dake, ar kissú ebar dure dure, ar kissú tu matáttu zaiyóre, fara eri diya zaga hoijje Mog goillai, musolman ókkole Mogore besi, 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 hoggúa tágil goi de inottú abissa daiya hoijje. Abissa daiya hoijje. Kengori? Endilla halot. AA, TNLA, MNDA hoódde ítara Cemfenir mazé ki tinnán cóoror asé, ítara zulzular. Tinnán cóorot. Zulzular motolob ítara ei tinnán cóoror mazé tara ham gorér en hoódde riya. Marer en hoódde. TNLA de MNDA hoódde añára 154 gáñthi maijjí. Ficottú goi maijjé de, íbar mazé ata hañsé tinnúa, ei kula hale 110 en hoitó sar. Toi bum tum faiyé hoódde, hodún mal, hodún ludor mal, hodún no dahara. Ludor mal hodún tuáñrar, ki fúnodde, dekódde, tekódde, ó video uggúar mazé. Hín héçe, uggúa dhoóñr zemikká gáñthi maijjé de, mara no. Ítara ene tura mura manúic, ítarar uzu gil goi, zara hoi no fare, ítarar de mara forer uá, opposite party. Ke gáñthir mazé yó dui party, dui party, uggúa AR party óigiyoi, sorkar party, uggúa PDF or party. Toi PDF or party ókkole hát gorí, ítara untu golor ene, ere bútore asé de ítara, ítarare mari diye. Bútore gine, bútore gine mari diye, ítara céc gorí diye na, ítara ziyata ziín asíl, ítarar party boinne, party bonile óde bandí loi za forer, banda tanda gorí ludor malin talin loi zongolor bútore uggúar uore uggúa, ín dekódde endilla. Hono maincé zodi hoódde óile Cisibar de asé, añára Andangor gáñthi, Dumbair gáñthi mariyóre, Silhali Dumbai hoódde, Dumbair gáñthi mariyóre añára edún ín faiyí de en hoódde óile, yían íte hoódde óile íte kissú tuadde, izzot tuadde, buzóiya kualadde. Íte kissú izzot tuar, izzot tuadde inor moto íte buzóiya kualar. Ítar ham yían. Ebar aiyó arekkán beci zoruri. Ziyánor mazé buzóiya kuwal no kuwal goi, insán, manúic hodún januarottú, háiwanottú, de asé insaniyotot faraite bout dhoilla maincóre cross goríyore Rafah crossing, ene uitará de Rafah crossing, añárar uá ki óibo de? BR crossing. RB crossing óibo de, añárar uá RB crossing óibo de. Okulti faraile óile RB crossing, ekulti óile BR crossing. Tenna fottí edde Arkanottí. Fúniba de. မြန်မာနိုင်ငံနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ ဘယ်လိုတွေများ ရေးသားနေကြသလဲဆိုတာကို ကြည့်ရအောင်ပါ။ ဦးကျော်ဇံသာက မူရင်းအာဘော်မပျက် ထုတ်နုတ် Bormar loiyóre milai milaiyóre maincé hodún lekédde cis asé, híinoré behañsura no fán goríyoré, de asé hotágin hoóir, onora fúniso. တင်ပြပေးထားပါတယ်ရှင်။ သူတို့က ပြောပြလိုတဲ့ အကြောင်းအရာတွေကတော့ ရခိုင်ပြည်နယ် လုံခြုံရေးအခြေအနေက အိန္ဒိယကို ဘာကြောင့် စိုးရိမ်စရာ ဖြစ်စေသလဲ။ အာဆီယံဟာ မြန်မာနိုင်ငံအရေးကို ဘာကြောင့် ထိထိရောက်ရောက် မကိုင်တွယ်နိုင်သလဲ။ စစ်ရေးလုံ Bormar Arkanor hotá Indiaye kiyólla báfa sinta gorér. Arkanor hotá hone hare hoçé attack goijjé, hoçé dóijje yían saibá de. Arkanor hotá Indiaye kiyólla báfa sinta gorér. ASEAN-e asé de, ASEAN-or bútore asé de, ínoré kontrol gorí no farer, cis yían. အခြေအနေသာမက စီးပွားရေး၊ လူမှုရေး အဖက်ဖက်က ကျဆင်းနေတဲ့ မြန်မာနိုင်ငံအခြေအနေ စတဲ့ အကြောင်းအရာတွေပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ အဲဒီမှာမှ ဦးစွာပြောပြလိုတဲ့ အကြောင်းအရာ Sairó mikkáttú nuksan óiye de, insaniyotottí, bizinisottí, solafirattí, tejariyottí, amodanottí nuksan óiye de, héinla ekkán decór uore ekká etobaf. India's Golden Project at risk as rebels overrun 40 Myanmar Army positions in Rakhine State. ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ စစ်စခန်း 40 ခန့်ကို ဆန့်ကျင်တိုက်ခိုက်သူတွေက သိမ်းပိုက်ထားတဲ့အတွက် အိန္ဒိယရဲ့ ကုလားတန်စီမံကိန်း အန္တရာယ်ကျရောက်နေခြင်းဆိုတဲ့ အကြောင်းအရာပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ 40 gáñthi Moge loiyé hoódde cis yían Indiaye prosar gorér. Prosar hoór, broadcast gorér. 40 gáñthi Indiaye loiyé hoódde, Arkanor Moge loiyé hoódde yían Indiaye kúlasa gorér. Kiyá hoi fare na? Effect. Ezzon loi ezzon honnót mazé hoçé zai bazer hoódde cis yían tuáñra dóri no faro dóile tuáñra inno fúinno. Bóle kiyá? Kuladan project hoódde cis ekkán asé yá. Mane India's Kuladan project at risk as rebel over, ibá 40 army camp bóle, 40 Myanmar army position in Rakhine State. 40 Myanmar army position in Rakhine State or mazé 40 camp ore dóri félaiye. Tará sing gorí félaiye. Kuladan ore e dase engori gira dibolla, Kuladan háliyanore engori diyore Bangladeshore crossing, Rafa crossing ore dase Bangladesh army crossing ziyan asé, híyanore cross gorí Indiat golaibolla buliyore hín Borma sorkarottú uitará contract loiye million tiar, házar kuthi tiar, házar házar kuthi, házar kuthir kuthi tiya ere bore hóssa goribo Kuladan project or mazé. Tóile ibá Indiaye foila Arkan Army hoódde hítara Mog bagiye bainto no de, lekin ítara bainde. Ítara bainde Arkan Army. Ki lekí de? Okay, Muhammad Nur bhai, jazakallah khair. Good news. Zara dor, beci cukriya. Yián hoódde óile, BR crossing, Arkan Army loi ere contact gora foijje itaratte. Tóile yar baade ehón Bormar loi contact siri felaibo né naki raibo? Uitarattú de házar kuthi, 1000 kuthi motta kuthi gunariyor Kuladan project or mazé tiyai giyói yián. The New Indian Express မှာ Yeshi Sali ရေးသားထားတာ ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ Yián lekí de New Indian Express or mazé lekíyore cis yián. Masala agottú tuli ainne. ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ စစ်ကောင်စီဟာ သူတို့ရဲ့ တပ်ဖွဲ့တွေ၊ ရဲတွေရဲ့ စခန်းပေါင်း 40 လောက်ကို လက်လွှတ်လိုက်ရပြီဆိုတဲ့ သတင်းတွေ ထွက်ပေါ်လာတော့ ဒီပဋိပက္ခဟာ အိန္ဒိယရဲ့ ကုလားတန်သယ်ယူပို့ဆောင်ရေး ဘက်စုံစီမံကိန်းအပေါ် ထိခိုက်မှာဖြစ်တယ်။ ရူပီးငွေ ကုဋေပေါင်း ထောင်နဲ့ချီ တန်ဖိုးရှိတဲ့ ဒီစီမံကိန်းဟာ 2008 မှာ စတင်ခဲ့တာ Házar kuthi tiyar mamala yián 2008 mazé system gorí banail de hé mamala. Hoya, Bangladesh de sini babu, am Bangladesh wa. Banga bogar theng óire dóil óiye diya yián. Ó sówa Kuladan hálottú neeli Bangladeshore crossing gorí okulti zai uçe India mazé goilló de uán kunorgan India ó. Yián e hálot direct edikke niya soya. Ya. Tóile yiánor yián Mogor ekkán akkúa karate. အခုချိန်ထိ မပြီးပြတ်နိုင်သေးဘူး။ အိန္ဒိယနဲ့ မြန်မာနှစ်နိုင်ငံကို ဘင်္ဂလားပင်လယ်ဖြတ်ပြီး ဆက်သွယ်နိုင်မယ့် 539 kilomitar. Yián. 539 kilomitar, ekkuare Kalkatattí, ene, Kalkatattí Bangladecóre cross gorí, Kalkatattí neiliyóre de asé, zaibo de hoçé, Aizuwal. Aizuwal hoódde yíanot. Éçe sairgán cóor aró doóñr doóñr. Rangatala, Zirupuni, Zironpuni bólibo ki ar ki, Kalitowa, Palitowa, yían. Iín bekkín crossing gorí ore zaibo de. Azan de duwa mogorifor. Incállah nomaz foitto zaiyum, onora yó nomaz foitto zo. Allah ye bekkínore kamiyab gorouk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah beci hok, Allah beci hok, Allah beci boro. Yíanore bekkúne yad goro. Moutor dhor rakó, hás gorí. Ashhadu an la ilaha illallah. Tóile onora ehón cis yíanore gom goríyore, báfiyore, metarot mazé ano. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Review, 530 kilometer. စီမံကိန်းဖြစ်တယ်။ တွန်းလှန်ခုခံရေးတပ်ဖွဲ့တွေရဲ့ ထိုးစစ်စတင်ချိန်ကစလို့ ရက်သတ္တပတ် Hayya ala salah. စစ်ကောင်စီ အခိုင်အမာစခန်းတွေကို စွန့်လွှတ်ခဲ့ရပြီး တပ်ဖွဲ့ဝင်တချို့လည်း စွန့်ခွာသွားခဲ့ကြတယ်။ ထိုင်းဘက်ကို တချို့ခိုလှုံသွားတာရှိတယ်။ အိန္ဒိယဘက်ကို ကူးစက်တိုက်ခိုက်မှုတွေလည်း ရှိလာတဲ့အတွက် အိန္ဒိယဘက်က တခုခုတော့ ပြောရမှာ Azan der, incállah añára hári di félai. Next time Allaye zodi onoráre toufik dile, ar share hámaká goríba, like hámaká goríba, ar incállah ecárottú 1 gónta 2 gónta baade Arkanor zobinor fightor hotá, ehón ehón soledde fight inor hotá loiyóre onorár muúntu aiccúm. Entezarot táko, Korimullah Allah, entezarot táko, share goró, like goró, iín no foraiba deri. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.